Grupo Cero Televisión. Bienvenidos y bienvenidas todas y todas al Museo Rebello de Toro de Málaga. En primer lugar, agradecer evidentemente al Ayuntamiento de Málaga y a este museo que nos reciba una vez más a los poetas del Grupo Cero para poder ofrecer un recital de poesía que hoy se llama Volad versos míos, id contra todo, y que además cuenta con la actuación especial de la cantautora, poeta, Clemence Lunis, que pone música a los poemas de Miguel Óscar Menasa, que es el director del Grupo Cero. Bienvenida, Clemence. Muchas gracias, Elena, por haberme invitado. Que le agradecemos que esté aquí. Y vamos a participar integrantes del taller de poesía Grupo Cero de Málaga, que coordina Laura López. Yo soy Elena Trujillo, psicoanalista y poeta de Grupo Cero, que bueno, que vengo desde Madrid para estar con ustedes. Si les parece, comenzamos con la maravillosa voz de Clemence Lunis. Muy buenas noches a todos, bienvenidos. Estoy muy contenta de estar aquí esta noche. ¡Viva Málaga! Y empezamos. Estamos infinitamente extendidos, porque nuestra tarea es esperar al sol. Podemos alegremente sobre la tierra hacer gestos terribles. Y pieles naturales, alguno de nosotros caerá irremediablemente atacado de un golpe de ternura. Le colgarán seguramente una piedra preciosa en el trasero y se irán de costado. Ya caerán. El hombre humano tiene sus miserias. Mandarán buscar diamantes del África, corales del Índico, mujeres extranjeras. Nos recitarán poemas por altoparlantes. Nos mostrarán por televisión en circuito cerrado los inconvenientes de la vida al aire libre. Las tormentas al aire libre pueden ensombrecer para siempre la mirada de ciertos niños
El amor existe y la libertad, y soy toda tuya. Letra de Miguel Oscar Menasa. Y bueno, entiendo que muchos de ustedes, que además ya asisten en otras oportunidades, me conocen. Por aquí hay alguna silla, por ahí hay dos también. Adelante, bienvenidos. Miguel Oscar Menasa es poeta y psicoanalista que funda en el año 1981 la Escuela de Poesía y Psicoanálisis Grupo Cero en Madrid, que es un movimiento científico-cultural que este año cumple el poeta 80 años y todas las actividades que el Grupo Cero realiza este año están en homenaje a esos 80 años de vida y de producción y de pintura y de canciones y de poesía y de clases y de libros. Así que agradecer a este poeta ese trabajo, que siga haciéndolo y que, ¿no?, mañana estaremos en Madrid en un recital que el poeta ofrecerá desde la escuela Grupo Cero. Así que gracias, Menasa, por lo que nos permites y por tu escritura. Un poema de Menasa que se titula Comencé a darme cuenta. Comencé a darme cuenta de que no era libre. Nadie toleraba que a los 61 años amara el amor en lugar de hacerlo. Nadie toleraba que a los 61 años todavía amara la libertad que nunca había conseguido. Ni yo mismo a los 61 años puedo amar mis deseos sexuales. Y después, las tardes de domingo, me dejaba caer con una flor marchita para que ella me pisoteara y nunca nadie, ni siquiera ella misma en su temblor, podía tolerar mi resurrección. Y yo me alzaba como los que saben volar. Y ya tenía 61 años y siempre me veía caer. Pero la vida misma es una sola para todos. Por eso hubo días que algo en mí no caía. Ella rezando arrodillada y yo alzándome en la frase hasta tocar su alma, su vientre, su corazón. Ahí estaban las luces y éramos todos ciegos. Nadie podía ver más allá de su amor. Nadie podía llorar por desgracias ajenas. Nadie podía dar comida al hambriento. Nuestra desgracia se lo llevaba todo. Nunca hubo justicia entre nosotros y jamás conocimos la libertad. Somos un pueblo muerto. Desde el comienzo nunca hubo pan. Así eran las frases que ella recitaba cuando valientes hacíamos el amor. Y nadie toleraba que nuestro amor fuera ese suave galope cibernético a los 61 años, casi sin piernas, sin ganas de volar, sin cabellos al aire, sin manos al unísono, grabando en tu cuerpo las huellas del tiempo. A los 61 años, cuando hacíamos el amor, todo era alucinación, verbo y locura. Y lo peor de todo era que nadie podía soportar, ni siquiera ella misma, que yo la mirara a los ojos durante las comidas, en el baño, un momento antes de partir, hijo o poema, y la miraba a los ojos cuando hacíamos el amor. Y eso, en verdad, la enloquecía. Y su voz era magistral y nuevo, pero nunca pudo tolerarlo. Un día me lo dijo claramente. No soporto que a los 61 años seas tan feliz.
Bukowski. El chico volador. Tal vez pueden preguntar si hay más sillas ahí, le sacan alguna silla más, si son, ¿no? Sentados uno vuela. El chico volador, un poema de Charles Bukowski. Tenía 8 años y la cosa no iba bien. Mi padre era un bestia y mi madre su sirvienta. No caía bien a los chicos del vecindario. Tenía un escondite. Era en el tejado del garaje. Allá arriba hacía mucho calor, así que me desnudaba y tomaba el sol. Decidí broncearme y ponerme cachas. Hacía flexiones y sudaba el sol. El tejado estaba cubierto de gravilla blanca que se me clavaba en la piel, pero no llegué a broncearme. Solo se me puso la piel de un rojo idiota. Aún así, seguía en el tejado. Era mi escondite. Entonces se me metió en la cabeza que podía volar. No sé cómo surgió. Fue gradual, la idea de que podía volar. Pero conforme pasaba el tiempo, la idea iba cobrando cada vez más fuerza. No sabía ciencia cierta por qué quería volar, pero la idea me dominaba cada vez más. Me encontré encaramado al borde del tejado varias veces, pero siempre regulaba. Entonces, llegó la tarde en que decidí que iba a volar. De pronto, tuve la seguridad de que podía. Estaba eufórico. Salí al borde del tejado, di un salto y aleteé con los brazos. Caí a plomo y me di un buen golpe contra el suelo. Al levantarme, vi que me pasaba algo raro en el tobillo derecho. Apenas podía andar. Cojeé hasta llegar a casa. Logré llegar al dormitorio y me acosté. Una hora después tenía el tobillo hinchado. Inmenso, me quité el zapato. Mis padres llegaron a casa, más o menos entonces. ¡Henry! ¿Dónde estás? Preguntó mi padre. Estoy aquí. Entraron los dos, mi padre primero y mi madre detrás. ¿Qué te ha pasado en el tobillo, Henry? Preguntó mi madre. ¿Un accidente? ¿Un accidente? Preguntó mi padre. ¿Qué clase de accidente? Intentaba volar, pero no ha dado resultado. ¿Volar? ¿Cómo? ¿Desde dónde? Desde el tejado del garaje. Así que es ahí donde andabas escondido últimamente, ¿no? Sí. ¿Te das cuenta de que habrá que pagar un médico? ¿Te das cuenta de que no tenemos dinero? No me hace falta ningún médico. ¡Los médicos cuestan dinero! ¡Vete al baño! Me levanté y fui dando saltitos hacia el cuarto de baño. ¡Bájate los pantalones, los calzoncillos! Lo hice. ¡Los médicos cuestan dinero! Cogió el suavizador de la navaja. Noté el primer mordisco. Me estalló en la cabeza un fogonazo. Volvió a darme con el suavizador. El ruido que hizo contra mi piel fue horrible. ¡Putos médicos! El suavizador volvió a alcanzarme. Y entonces supe por qué había querido salir volando. Volando a través de las paredes, salir volando por la ventana. A cualquier sitio, lejos de allí. La próxima vez pedimos el auditorio, Buenas tardes a todos. Quería agradecer la presencia de Elena Trujillo, psicoanalista, poeta, Clemens Lunín también, psicoanalista, poeta, cantautora. Y bueno, es un placer que estén aquí y recordarles que bueno, que es una escuela de psicoanálisis y poesía en
en Málaga también hacemos coordinamos talleres de poesía, que si quieren se pueden acercar y bueno, la poesía es una posibilidad para todos, así que les animo a que también se aventuren en este viaje. Y bueno, vamos a volar con un poema de Miguel Oscar Menasa que se llama Llegó la poesía y me dijo. Un sí, o bien un no, me hicieron abrir nuevos caminos, abandonar caminos, hasta que topé una noche con la poesía. Me la pasaba volando de un lado para otro, según el capricho de mis tiernas amadas, que del amor solo sabían hacer el amor. La poesía me dijo con solvencia, para vivir un hombre no necesita volar, menos aún de un lado para otro tras su amada. Un hombre debe tener los pies a la altura de los pies, el alma al alcance de una breve caricia, el sol sobre la tierra a la hora del sol, el cuerpo y la palabra cual ríos disponibles, y a la noche algún sueño, una historia de amor. Un hombre tiene todas sus esperanzas en el hombre, un hombre tiene como bandera la libertad, le da agua al sediento y lucha por un trozo de pan, y ama, hace como que ama, pero no sabe amar. Un hombre, dijo la poesía, con severidad, un hombre sabe que morirá y no le importa, sabe que muere cuando escribe y sin embargo escribe, sabe que cada amor le mata y sin embargo se enamora. Un hombre, le dije, ambiciona volar y aunque no pueda, no le importa. Ambiciona volar, ama la ilusión de volar, sentir en ese instante que algún día un hombre, poesía, es capaz de matar, es capaz de comerse el corazón amado, quitarse de la boca con asco un beso de amor y amar de sus cautivos amantes el dinero. También una tarde cualquier hombre se deja acariciar por una brisa, un aire, un sentimiento lo golpea en el pecho y el pobre hombre cayendo se enamora y hace como si tuviera sangre en las venas y salta y corre y se acaricia con frenesí y quiere entregarse totalmente por amor. Y ahí viene la policía y lo encarcela. ¿Me sigue? Poesía, del hombre hablamos. Es capaz de morir por ideales falsos, capaz de hacer la guerra por casi nada, dejar morir su otra mitad en silencio. Se mete en el centro del volcán y lo desafía. Quiere atravesar los océanos con su cuerpo, tocar la inmensidad, el cielo con sus versos, agujerear el vientre de la montaña, la piedra. El hombre quiere llegar con sus latidos al centro desconocido de la tierra, a la vida íntima de todos sus amantes, quiere llegar al corazón de las cosas. Y se enamora, poesía, y se pudre como una flor al sol cuando alguien se muere o le abandona. Les damos la presentación con Antonio Pérez, integrante del taller de poesía Grupo Cero de Málaga. Buenas tardes a todos. Voy a comenzar con un poema de Amado Nervo que se llama Impaciencia. Soy un viajero que tiene prisa de partir. Soy un alma impaciente e insumisa que se quiere ir. Soy un ala que trémula, berbero. ¿Cuándo vas, oh destino, a quitar de mi pie tu grillete de acero y por fin dejarme volar? Como esto se da poco, tengo un segundo de Gabriela Mistral, mientras baja la nieve. Ha bajado la nieve, divina criatura, el valle a conocer. Ha bajado la nieve, mejor que las estrellas, iremosla a caer. Viene, calla callando,
cae y cae a las puertas y llama sin llamar. Así llega la Virgen y así llegan los sueños. Miremosla llegar. Ella deshace el nido grande que está en los cielos y ella lo hace volar. Plumas caen al valle, plumas a la llanada, plumas al olivar. Tal vez rompió cayendo y cayendo el mensaje de Dios nuestro Señor. Tal vez era su manto, tal vez era su imagen, tal vez no más su amor. Me llamo Luis, voy a leer un poema de Alfonsina Storni que tiene por título Date a volar. Anda, date a volar, hazte una abeja, en el jardín florecen amapolas y el néctar fino colma las corolas, mañana el alma tuya estará vieja. Anda, suelta a volar, hazte paloma, recorre el bosque y picotea granos, come migajas en distintas manos, la pulpa muerde de fragante poma. Anda, date a volar, sé golondrina, busca la playa de los soles de oro, busca la primavera y su tesoro, la primavera es única y divina. Mueres de sed, no he de oprimirte tanto. Anda, camina por el mundo, sabe, dispuesta sobre el mar está tu nave, date a bogar hacia el mejor encanto. Corre, camina más, es poco aquello. Aún quedan cosas que tu mano anhela. Corre, camina, gira, sube y vuela. Gústalo todo, porque todo es bello. Echa a volar, mi amor no te detiene. ¿Cómo te entiendo? Bien, ¿cómo te entiendo? Lloré mi vida, el corazón se apene. Date a volar, amor, yo te comprendo. Callada el alma, el corazón herido, suelto tus alas, ve, pero te espero. ¿Cómo traerás el corazón, viajero? Tendré piedad de un corazón vencido. ¿Para qué tanta sed bebiendo cures? Hay numerosas sendas para ti. Pero si hace la noche, no te apures. Todas traen a mí. Un poema de Mario Benedetti. Dale vida a los sueños que alimentan el alma, no los confundas nunca con realidades vanas, y aunque tu mente sienta necesidad humana de conseguir las metas y de escalar montañas, nunca rompas tus sueños porque matas el alma. Dale vida a tus sueños aunque te llame el loco, no los dejes que mueran de hastío, poco a poco, no les rompas las alas, que son de fantasía, y déjalos que vuelen contigo en compañía. Dale vida a tus sueños, y con ellos volando, tocarán las estrellas y el viento, susurrando, te contará secretos para ti aguardado, y sentirás el cuerpo con caricias, bañado, del alma que despierta para estar a tu lado. Dale vida a tus sueños, que tienes escondidos, descubrirás que puedes vivir estos momentos, con los ojos abiertos y el miedo dormido, con los ojos cerrados y los sueños despiertos. Bueno, vamos a hacer otra canción. A ver si la voz da. Coronavirus. Es una canción que se titula Aja la Cruz. Viajar al mar de cielos fuera.
definitivamente me humanizo. Busco una palabra plena para el corazón de la bestia feroz. A la cruz sobre los hombros del que no se anima a vivir. A la cruz sobre los hombros del que no se anima a vivir. Cuando desconfío, rastreo mi propio rastro. Hay un animal en mí que vuelve siempre. Una voz que de noche nunca se detiene. Me lleva de la mano. Rompo contra mi propio cuerpo el abatón, dejo de contar, me sumerjo en una ansia frenética por vivir, amar, hablar, seguir, aunque nadie lo quiera. Partir por los caminos. Partir por los caminos. Partir por los caminos.
donde anidan los corazones que saben del amor. La poesía nos acompaña y nos acompaña aquellos amigos dulces. Dorados cóndores guían nuestro paso. Llevamos con nosotros la lepra. El que no se contagia ciega su ser frente al escándalo de la carne. Nos esperan para saciar la sed. Pequeñas estrellas brotan de nuestras manos y se deslizan silenciosamente hacia el abismo donde acontecen los orígenes. Y hay quien a lo cursi lo llama poesía y a la poesía locura. Todavía hay quien canta a la luna. Yo canto a los hombres de la luna, a los arrabales de la luna, a los ríos de leche de la luna. Pero todavía hay gente que se asusta cuando una mujer se pone las botas para pisar mejor el barro. Se asustan porque somos listos, porque Dios está con nosotros. Ven que nos quemamos y no comprenden las llamas, porque componemos canciones previsoras y al avisar gritamos, porque en nuestros versos no hablamos de lo que siempre se habló en los versos,
las olas, las rocas, los pájaros. ¿Quién dice que en nuestros versos no hay pájaros? ¿Qué son esos gritos sino aves heridas? No amar lo caduco, lo seco, lo blando. Los poetas amamos la sangre, a la sangre encerrada en la botella del cuerpo, no a la sangre derramada en los campos, ni a la sangre derramada por los celos, por los jueces, por los guerreros. Amamos a la sangre derramada en el cuerpo, a la sangre feliz que ríe por las venas, a la sangre que baila cuando damos un beso. Cantamos al amor, a lo fresco, a lo puro. Estamos hartos de cuentos y que aprendan los ñoños que el viento es el viento y que cuando se ama, se ama y que solo es pecado el mal comportamiento. Le aconsejamos que lean, pues, que no vean el telediario. Otro poeta, yo les recomiendo la revista que pueden encontrar en internet, que se transmite Las 2001 Noches, que lleva desde el año 1997, llegó a publicarse 125.000 ejemplares gratuitos, el Grupo Cero distribuía. Actualmente se transmite online, que sale periódicamente, y tienen una selección de poetas y poemas maravillosos. En principio la dirigía Miguel Óscar Menasa, actualmente la dirige nuestra compañera Carmen Salamanca, y adiós, un material maravilloso. Ustedes no saben qué leer, se van a las 2001 Noches y ahí tienen una maravilla. La poesía no hace falta entenderla, hay que leerla. Y leyendo poesía se va entendiendo. De Oliverio Girondo. El poema que se titula Espantapájaros. No se me importa un pito que las mujeres tengan los senos como magnolias o como pasas de higo. Un cutis de durazno o de papel de lija. Le doy una importancia igual a cero al hecho de que amanezcan con un aliento afrodisíaco o un aliento insecticida. Soy perfectamente capaz de soportarles una nariz que sacaría el primer premio en una exposición de zanahorias. Pero eso sí, y en esto soy irreductible, no les perdono bajo ningún pretexto que no sepan volar. Si no saben volar, pierden el tiempo las que intenten seducirme. Esta fue y lo otra la razón de que me enamorase tan locamente de María Luisa. ¿Qué me importaban sus labios por entregas y sus encelos sulfurosos? ¿Qué me importaban sus extremidades de palmípedo y sus miradas de pronóstico reservado? María Luisa era una verdadera pluma. Desde el amanecer volaba del dormitorio a la cocina, volaba del comedor a la despensa. Volando me preparaba el baño, la camisa. Volando realizaba sus compras, sus quehaceres. Con qué impaciencia yo esperaba que volviese volando de algún paseo por los alrededores. Allí lejos, perdido entre las nubes, un puntito rosado. ¡María Luisa! ¡María Luisa! Y a los pocos segundos ya me abrazaba con sus piernas de pluma para llevarme volando a cualquier parte. Durante kilómetros de silencio planeábamos una caricia que nos aproximaba al paraíso. Durante horas enteras nos anidábamos en una nube, como dos ángeles, y de repente, en un tirabuzón, en hoja muerta, el aterrizaje forzoso en un espasmo. ¡Qué delicia la de tener una mujer tan ligera, aunque nos haga ver de vez en cuando las estrellas! ¡Qué voluptuosidad la de pasarse los días entre las nubes, la de pasarse las noches de un solo vuelo! Después de conocer una mujer aérea, ¿puede brindarnos alguna clase de atractivos una mujer terrestre? ¿Verdad que no hay ninguna diferencia sustancial entre vivir con una vaca o con una mujer que tenga las nalgas
a 68 centímetros del suelo. Yo, por lo menos, soy incapaz de comprender la seducción de una mujer pedestre. Y por más empeño que ponga en concebirlo, no me es posible ni tan siquiera imaginar que pueda hacerse el amor más que volar. Les voy a leer un poema de Carilda Oliver Lara, que se llama Anoche. Anoche me acosté con un hombre y su sombra. Las constelaciones nada saben del caso. Sus besos eran balas que yo enseñé a volar. Hubo un paro cardíaco. El joven nadaba como las olas. Era tétrico, suave. Me dio con un martillito en las articulaciones. Vivimos ese rato de selva, esa salud colérica con que nos mata el hambre de otro cuerpo. Anoche tuve un náufrago en la cama, me profanó el maldito. Envuelto en Dios y en sábana, nunca pidió permiso. Todavía su rayo láser me traspasa. Hablábamos del cosmos y de iconografía, pero todo vino abajo cuando me dio el santo y señal. Hoy encontré esa mancha en el lecho, tan honda, que me puse a pensar gravemente. La vida cabe en una gota. Estamos teniendo hasta una noche dulce, ¿eh? Bombón alado. Bien. Ahora le toca el turno a Pablo Neruda. El pájaro yo. Me llamo Pájaro Pablo, ave de una sola pluma, volador de sombra clara y de claridad confusa. Las alas no se me ven, los oídos me retumban cuando paso entre los árboles o debajo de las tumbas, cual un funesto paraguas o como una espada desnuda, estirado como un arco o redondo como una uva. Vuelo y vuelo sin saber, herido en la noche oscura, quiénes me van a esperar. ¿Quiénes no quieren mi canto? ¿Quiénes me quieren morir? ¿Quiénes no saben que llego y no vendrán a vencerme, a sangrarme, a retorcerme o a besar mi traje roto por el silbido del viento? Por eso, vuelvo y me voy. Vuelo, y no vuelo, pero canto. Soy el pájaro furioso de la tempestad tranquila. Vamos a leer a Miguel Hernández, un poema que lleva por título Vuelo. Solo quien ama vuela, pero quien ama tanto que sea como el pájaro más leve y fugitivo, hundiendo va este odio reinante todo cuanto quisiera remontarse directamente vivo. Amar, pero ¿quién ama? Volar, pero ¿quién vuela? Conquistaré el azul ávido de plumaje, pero el amor
abajo siempre, se desconsuela de no encontrar las alas que da cierto coraje. Un ser ardiente, claro de deseos, alado, quiso ascender, tener la libertad por nido. Quiso olvidar que el hombre se aleja encadenado. Donde faltaban plumas, puso valor y olvido. Iba tan alto a veces que le resplandecía sobre la piel el cielo, bajo la piel el ave. Ser que te confundiste con una alondra un día, te desplomaste otros como el granizo grave. Ya sabes que las vidas de los demás son losas con las que tapiarte, cárceles con que tragar la tuya. Pasa vida entre cuerpos, entre rejas hermosas. A través de las rejas, libre la sangre afluya. Triste instrumento alegre de vestir, apremiante, tuvo de apetecer y respirar el fuego. Espada devorada por el uso constante, cuerpo en cuyo horizonte cerrado me despliego. No volarás, no puedes volar, cuerpo que vagas por estas galerías donde el aire es mi nudo. Por más que te debatas en ascender, naufragas, no clamarás. El campo sigue desierto y mudo, los brazos no aletean. ¿Son acaso una cola que el corazón quisiera lanzar al firmamento? La sangre se entristece de batirse sola, los ojos vuelven tristes de mal conocimiento. Cada ciudad, dormida, despierta loca, exhala un silencio de cárcel, de sueño que arde y llueve como un elitro ronco de no poder ser ala. El hombre yace, el cielo se eleva, el aire mueve. Pasaron sin remedio, no levaron los pies del pasajero. Hay que volar a cada instante como las águilas, las moscas y los días. Hay que vencer los ojos de Saturno y establecer allí nuevas campanas. Ya no bastan zapatos ni caminos, ya no sirve la tierra a los errantes, ya cruzaron la noche las raíces. Y tú aparecerás en otra estrella, determinadamente transitoria, convertida por fin en amapola. Hacer una canción que es una construcción, son varios poemas reunidos para una canción que se titula Los Inocentes. Tiene una máquina de reproducir ilusiones.
úsala. Buen arma contra el enemigo, la poesía usará. Buen arma contra el enemigo, la poesía usará. Buen arma contra el una escritura hambrienta de porvenir,
existe. Silencio era lo único que pedían. Gritar fue el único deseo. Gritando, enmudeciendo para no morir. Recordando, olvidando todo para no morir. Levantando, agachando la cabeza para no morir. Para no morir. Quise volar como los pájaros. Quise volar como los pájaros, bruñir como las bestias. Quise ser Dios y me moría de hambre con los hambrientos. Quise ser millones y lloraba con los desesperados, porque llorar es un recuerdo del hombre. La alegría me caló los huesos cuando le opuse mi primer verso a la muerte. Querida muerte, querida muerte, querida muerte, a tu pesar, a mi pesar, la vida continúa. La vida continúa. Después de la catástrofe, escribo versos y hago el amor, porque el amor también hace la guerra. Creciendo contra todo, ambicionando todo lo que pronunció, le fui poniendo a las bujías electro. Motores supersónicos a mi canto, a mi canto, a mi canto. Y creciendo hice versos, y mis versos creciendo fueron mi vida. Y creciendo hice versos, y mis versos creciendo fueron mi vida. Poema de Carilda Oliver Labra, poeta cubana, que murió hace poquito con 96 años. Les invito a conocer esa maravillosa poesía que nos ha dejado. Elegía en abril. Andaba yo volando por el suelo sin zapatos, sin mi traje de nube de las nubes, sola para tus manos, patética, inviolada, pobre, sola para tus manos, sola, y me empinaba hasta rozarte el ángel. Andaba yo, noche sobre la noche, distraída en tu voz de inconfundibles dalias. Andaba yo como entre acosos de belleza clásica, lírica, absoluta. Y en las paredes profanadas por otros sin el sueño, rebotaban lejanías, pedazos de palabras, besos que guardaré mañana. Mi boca dio en la tuya como un ave de paso. Pensé en abril
y en que las noches de amor son breves como fósforos negros. ¿De qué serán los versos, sino de aquella sombra que hicimos sobre el lecho? Su enredadera me arroja en la inocencia, y otra vez soy la misma que demoraba su salud de novia. Me he preguntado hoy si tú entendías la media luz, si hallaste el todo, si te faltaba piel. No quiero entraña como a mí. Me he preguntado si asumes la ternura de memoria, si odias tu trabajo, los relojes, mi omnibus, el alma fiera, insobornable. ¡Ah! ¡Tantas cosas! ¿Qué trastorno hace aquí si te recuerdo? ¿Qué venas tengo nuevas si me ayudas a duplicar el alba otra vez en mi frente? Y las preguntas pasan inalterables, con verano, ayer, ahora, siempre, siempre, ahora, ayer. Y quedo muda sobreseyendo un pájaro, la fiebre, el mar, la arena que debe estar contigo, todas las soledades, el desayuno triste con un acuerdo impronunciado. ¡Ay! ¿Qué palabra diré para ignorarte? ¿En cuál silencio no hablaré tu nombre que ya supe? Mira, te quejas. Y el amor instala la agonía, el tiempo, la casa extraña donde empecé tu carne hecha de estalactitas y misterios. Mira, te quejas. Y yo me acojo a un zumo de azucenas porfiadas, a niños que desean intervenir mi vientre. Mira, te quejas. Y estoy sola con tu voz, nelumbio, amarillez de la noche muerta, viviendo el alarido que resucito del poema. Yo me pregunto hoy, ¿cómo aplacar el cisne? Lo inefable de tu tedio, la marca de mi alma, esto que no es morirme, aunque me muero. Y sigo oscura, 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 por gusto derramada como esos sauces que nos dicen llantos que no oímos, como esas olas que se acaban tan cerca y no miramos, como esos cánceres horribles que ni duelen, como esa luz que aunque es la luz, porque es la luz, nos deja ciegos. Yo me pregunto, llama que no se dijo, cerrada puerta, óxido, hueso, maldito sed. Yo me pregunto cómo saberte a toda la sorpresa, a mí no, adolescencia, a un naufragio por fin, a vértigo, a imposible. ¿Cómo salir de pronto a condenar tu sangre, a dividirte en truenos, a ser otra metida en tu cabeza de estudiante? Pregunto, y me socorren todos los incendios del mundo, y vuelvo sola y sola vuelvo. No sé qué tengo. Digo que jueves y me asesina un miércoles. Llega el frío, paseo entre callados árboles, sin otro aviso que el que me traen las horas que nos dieron. El viernes 15 de mayo estaremos de vuelta y que además espero poder compartir con ustedes los versos de mi segundo libro de poesía, Camino de tus labios, que espero, bueno, ya lo he presentado el día 28, el día de Andalucía, lo presenté en Madrid con el poeta Miguel Oscar Menas, mi compañero de la escuela, y espero que ese 15 de mayo que nos reunimos aquí en Rebello de Toro, pues poder compartir con mis compañeros poetas pues esos versos para que ustedes también los conozcan. Muchísimas gracias y hasta la próxima.